Helo na, Union Dafydd ydw I a dwi'n dysgu cerddoriaeth yn ysgol Defnyddio. Yn y fideo hwn, dwi am drafod sut mae defnyddio offerynnau wrth greu syniadau cyfansoddi. Fel enghraifft, mi fyddwn ni'n edrych ar ofynion technegol 4 offeryn ac yn gofyn cwestiynau amdanyn nhw. Cwestiynau y gallech wedyn ystyried am yr offerynnau yr ydych chi wedi dewis i defnyddio yn eich gwaith chi. O fis Medi 2025, bydd cyfansoddiadau TGAU yn cael eu hasesu yn erbyn y tair colofn hyn. Byddwn ni'n ystyried sut y gall yr offeryniaeth eich helpu wrth greu syniadau ar ddechrau'r broses cyfansoddi. A cofiwch fod ymestyn syniadau yn un o'r meini prawf yn y cynllun marcio. Ffordd y byddwch yn ymateb i'r briff dewisol yn bwysig. Pwrpas briff cyfansoddi ydy eich cynorthwyo i grynhoi syniadau. Enghraifft, mae briff am parti pen-blwydd yn debygol o gynnwys tempo bywiog mewn cywair mwyaf. Ar y llaw arall, mae anghenfil mawr peryglus yn debygol o fod yn y cywair lleiaf, tempo araf a gyda nodau traw dwfn. Mae cyfansoddi'r proffesiynol hefyd yn gorfod ymateb yn aml i'r briff, oddi wrth y bobl sydd eisiau darn y gerddoriaeth ganddyn nhw. Cynhyrchydd ffilm, cyfarwyddwr theatr gerdd, arweinydd côr neu nawdydd piano. Felly nod gyfyniad rhif 3 ydych annog i greu darn y gerddoriaeth i bwrpas penodol. Iawn te, dychmygwch yn bod am ymateb i briff tebyg i cyfansoddwch ddarn piano sy'n disgrifio cawr. Mae gen I ddarlun o gawr ym mhen, a mae hwn yn gawr glin a pheryglus. Mae'r draed yn gwneud i'r ddeiar ysgwyd ac mae'n codi ofn ar bawb. Mae nifer o syniadau cychwynnol yma yn y drafft cyntaf. Mae yna syniadau sy'n disgrifio cawr a rhai eraill i gyfleu ofn y bobl. Eto gyd, dydy'r syniadau ddim wedi plethu i'w gilydd yn effeithiol ar hyn o bryd. Hefyd, mi fedrwn arbrofi mwy gyda sain yr offeryn. Yn drafft 2, mae'r thema agoriadol wedi symud i fyny 8fed, gan fod nodau isaf y llaw dde yn y llinell gyntaf yn gorgyffwrdd ar rhai y llaw chwith. Gwiriwch hynny pan ydych chi'n cyfansoddi ar gyfer piano. Hefyd, wrth ddefnyddio cwmpas llawn y piano, dwi'n credu fy mod yn medru cyfleu pa mor dal ydy'r gawr. Mae neidiadau bar 3 wedi cael ei newid i'r ffigwr presennol. Doeddwn i ddim yn credu fod y ffigwr gwreiddiol yn addas ac yn ddigon celfydd. Ydych chi'n gweld y rhythm D-ethyr yn llinell olaf drafft 1 a 2? Dwi'n ei alw'r rhythm D-ethyr gan nad yw'r patrwm yn perthyn i unrhyw rhythmau eraill yn y darn. Mae syniadau rhythmig a melodig yn aml yn fwy effeithiol pan eu bod nhw'n tyfu'n organig. Felly edrychwch ar sut mae syniad rhythmig y cawr yn dal, bar 1, yn cael ei leihau a'i ddefnyddio yng ngweddill y darn. Mae ffigwr 4, yr un glas golau, yn cael ei leihau a'i droi ben i weired yma, y marau 10 ac 11. Dyma ddrafft 3. Dwi nawr wedi dechrau marcio cyflwyniadau perfformio yn y sgôl. Wedi newid y rhythm y mar 12 ac wedi creu llais 2 y marau 8 ac 14. Mae hyn yn nodwedd o dechneg piano. Medru dal un nodyn a chwarae rhai eraill ar yr un pryd. Yn ap Sibelius a e-sgol, er enghraifft, newidiwch y nodau i lais 2, a mae'r ddau ddiagram yn dangos hyn lle mae'n digwydd yn y rhaglen. Dwi hefyd wedi arafu'r tempo i grochet 78. Pan ydych chi'n dechrau sgôr newydd yn Sibelius, er enghraifft, mae'r tempo bob tro yn defaultio i grochet 100, ond mae hyn yn rhy gyflym i'r portread o'r gawr sydd gen I yn fy meddwl. A dyma fi wedi cyrraedd drafft 4. Mae hwn yn fy marn I yn weddol orffenedig i fod braidd yn byr fel drafft terfynol. Ond mewn gwirionedd, dim ond y agoriad sydd yma, a dwi wedi gwneud ambell newidiad yn dilyn drafft 3. Barau 3 a 4 llaw chwith wedi symud 8fed yn is mwyn defnyddio sain cwmpas isel o'r offeryn. Mae marciau dynameg yn fwy manwl. Mae ffigwr
y bobl ofnus wedi cael ei ddatblygu a'i ddefnyddio bob yn ail a ffigwr y cawr. Ac mae rhythm mwy prysur yn y tri bar olaf. Mi drown ni nawr at offeryn chwythbren. Mewn ymateb i frif am ysbrydion, dwi wedi dewis cyfansoddi ar gyfer y ffliwt. Yn y drafft cyntaf mae gen i alaw sy'n cynnwys 2 elfen gyferbyniol, sef ar arpeggio D leiaf ymarau 1 a 5, yna ffigwr mwy legato sy'n dechrau ymarau 3 a 7. E leiaf ydy'r tonydd, a mi geisiau greu ymdeimlad o ansicrwydd drwy ddechrau ar gord 4. Sylwch chi fod yna 2 gamgymeriad yn llinell y ffliwt. Dim ond 1 nodyn ar y tro all ffliwt i chwarae, ond mae B a G lonod gyda'i gilydd yma'r 2. Hefyd, sylwch fod yr A yn bar 4 wedi troi'n goch. Mae'r ap yn dweud fod nodyn yn rhy isel yr offeryn, a mae rhai rhaglenni nodiant yn peidio chwarae nodau os ydyn nhw'n rhy isel ac allan o gyrraedd yr offeryn. Dyma ddrafft 2 gyda'r newidiadau wedi gwneud. Gan mai C ganol ydy nodyn isaf y ffliwt, mi fyddai dynameg fforte gydag acenion yn y bar cyntaf yn anodd os nad yn amhosib. O ganlyniad, bydd angen addasu'r dynameg, ychwanegu marciau cynaniad neu articulation, a chywiro nodyn dwbl bar 2. Ac mae'r alawn dal i fod yn weddol isel, yn ail hanner pob llinell. Sylwch fod yr alaw i gyd yn aros oddi mewn i gyfwng 8 a hynny ar y offeryn gall chwarae cwmpas llawer mwy. Ydych chi'n adnabod rhywun sy'n chwarae ffliwt? Wel, ewch atyn nhw i holi am yr offeryn, beth ydy'r nodyn isaf a'r nodyn uchaf, beth sy'n gweithio'n dda ar y ffliwt ac yn y blaen. Mae rhaglenni tebyg i Sibelius am e-sgol yn ddefnyddiol wrth ddefnyddio offerynnau nad ydych chi'n gyfarwydd â nhw, ond yr ateb gorau ydy siarad gyda rhywun sydd yn chwarae'r offeryn. Mae drafft 3 yn cynnig datblygiad yr alaw sy'n gweddi'n dda i'r ffliwt. Mae'r ffigwr agoriadol yn cael ei datblygu yn yr ail linell. Mae ail ran y 2 linell yn cael ei codi i gwmpas uwch lle mae'n haws i'r offeryn chwarae'n fforte. Ac mae'r alaw erbyn hyn yn gorffen gyda mwy o gynnwrf rhythmig. Dwi hefyd wedi ychwanegu marciau cynaniad gyda chyferbyniad o staccato, acenion a legato. Yn y drafft yma mae ychydig o syniadau am rannu'r piano. Dwi wedi gadael y trydydd nodyn allan o rai o'r cordiau mwyn cael sŵn sydd yn fwy brawychus, cordiau 5 agored. Enghraifft, yn y bar cyntaf, cod D heb yr F, a minim olaf bar 4, cod E heb y G. Hefyd, dwi wedi cyflymu'r tempo i gwrlledd 108, geisio cyfleu'r ysbrydion yn codi o'r llawr ac yn hedfan dros y tŷ. Syniad dechreuol yn unig ydy ysbrydion. Mae'r darn yn gorffen gyda diweddeb am herffaith sy'n awgrymu bod mwy i ddod, ond dwi'n teimlo nawr fod gen i ddigon o ddeunydd sy'n cynnig llawer o gyfleoedd i ddatblygu, sef un o ddynion y cynllun marcio. Mae'n siŵr erbyn hyn eich bod wedi dechrau gweld patrwm yn y broses o greu syniadau cerddorol ar offeryn a'i datblygu. Wel, gwrandewch nawr o ddar o gerddoriaeth linynol. Y briff ydy tonau, a dwi wedi dewis cyfansoddi ar gyfer y cello. Be fedrwch chi ddweud wrthai am y darn yn ei ffurf bresennol? Mae offerynnau llinynol yn medru chwarae mwy nag 1 nodyn ar y tro. Chi'n galw hyn yn tagiad dwbl neu double stopping. Llinynau'r cello, gan ddechrau o'r un isaf, ydy C, G, D ac E, ond mae'r cor cyntaf yn defnyddio 2 nodyn, C ac I feddalnod, fyddai ar yr un llinyn. Hefyd mae sgôr yn dangos marciau bwâu chwaraewr llinynol, bwâu lawr, bwâu fyny. Ar offerynnau chwythben a phres, mae'r marciau hyn yn dynodi chwarae'r cymal yn llifn gydag 1 anadl neu gwynt. Y ffordd orau o ddall hyn ydy gofyn i chwaraewr llinynol i esbonio sut mae'r offeryn yn gweithio. Yn yr ail ddrafft yma, dwi wedi dehongli'r cordiau mewn ffordd wahanol, a dwi'n teimlo fod siap a gwead y llinell yn ymateb yn well i'r briff. Mae'r ail far yn defnyddio cord gwrthdro cyntaf C leiaf, ac mae hynny'n gwneud y llinell yn fwy diddorol, gwrandewch.
Wrth feddwl mwy am y briff, mae'r darn wedi cael ei ddatblygu i gynnwys offeryn llenyddol arall, sef ffidil. Mae'r 4 bar cyntaf yn gweithredu fel rhagarweiniad, a'r ffidil yn llenwi'r cor gyda nodau tagiad dwbl. Hefyd mae'r tempo wedi arafu, sy'n creu, yn fy meddwl i, awyrgylch o dristwch yn ymchwedd y tonau. Dwi am ddatblygu'r darn ymhellach gan ychwanegu ffliwt. O gofio beth wnaethon ni drafod yn y darn ysbrydion uchod, sylwch fod y syniad mewn cwmpas isel a dynameg yn dawel ar gyfer offeryn hwnnw, a dylai rhannau llenyddol ddim boddi sain y ffliwt. Mae'r tempo wedi arafu mwy, a riteiniwto neu rit y mar 7 gydag a tempo y mar 9. Ystyr a tempo ydy dychwelyd a tempo gwreiddiol wedi'r rit. Techneg arall wrth ysgrifennu ar gyfer offerynnau llenyddol ydy pizzicato, sef plycio'r nodau yn lle i chwarae gyda'r bwa. Mi welwch chi ar ddiwedd y dyfyniad mae'n defnyddio'r gair arco, sef mynd nôl i ddefnyddio bwa. Nawr, yn y marn ni, mae'r darn yn fwy effeithiol gan fod naws y tonau yn cael ei portreadu drwy 2 haen. Llinell y cello sy'n cyfleu'r tonau, llinell y ffidil sy'n twchu'r gwead ac yn llenwi'r cordiau lleiaf a thrist, a llinell y ffliwt sef y brif alaw. Ydych chi'n credu nawr fod y dechreuad hwn yn dangos syniadau creadigol ac yn ystyried arddull, cymeriad ac adnoddau, sef 2 o golofnau yn y cynllun marcio? Trafodwch. Dwi am drafod un darn arall. Y briff ydy y cadeirio. Felly dwi'n credu mai darn weddolfiliog yn y cywer mwyaf byddai'n effeithiol, phanfer efallai, a hynny'n awgrymu offeryn pres. Wel, dyma syniadau cychwynnol gen i. Darn syml yn ei ffurf presennol sydd yma, felly dyma roi cynnig ar geisio gwneud y syniadau'n fwy diddorol. Dwi wedi cywiro'r camgymeriad yn mar 1 gan all trwmped chwarae mwy nag 1 nodyn ar y tro. Yna, dwi wedi nodi'r cordiau, ychwanegu dynameg a gwneud 1 newidiad i'r rhythm diwedd yr alaw. Mae drafft 2 yn iawn, ond mae angen i ddatblygu ymhellach er mwyn creu ysbryd o hwyl a dathliad sydd yn sermoni'r cadeirio fel arfer. Mae'r rhythm o bar 7 nawr yn cael ei ddefnyddio hefyd y marau 1 a 3. Mae crescendo y mar 6 ac mae'r alaw'n gorffen yn uwch o ran traw. Mae hynny'n helpu creu ymdeimlad o gyrhaeddiad a dathliad sydd yn wir i'r briff. Mae drafft 4 yn defnyddio tempo cyflymach a dwi wedi ychwanegu rhan i drwmped 2. Sylwch fod rhaglen Sibelius yn fy rhybyddio fod yr E, y marau 3 a 4 yn isel, ond dwi wedi trafod hyn gyda chwarae'r trwmped ac mae'n hwn dweud fod y nodyn E yn hollol iawn. Fel arall, drwy fod cordiau'r alaw wedi nodi'r rhan y trwmped, roedd yn hawdd i mi ychwanegu rhan i drwmped 2. Mae cydbwysau rhwng y ddwy ran, weithiau'n cyd-symud a dro arall yn symud yn groes i'w gilydd. Mae'r rhythm y bar olaf wedi cael ei addasu i fod yn fwy bywiog, i gloi i'r phanfer, ac mae yna ragor o gyfrifiadau cynaniad yno hefyd. Mae drafft 5 yn weddol orffenedig fel agoriad i'r cyfansoddiad. Dwi'n fodlon gyda darn bellach gan ei fod yn ymateb i'r briff yn fy marn i. Mae gen i alaw gadarn gyffbwys 8 bar, gyda rhannau ar gyfer trwmped 2 a thiwba neu bas yn ddi bat. A'r cyfan yn gorffen yn hapus a llon. Roedd ychwanegu rhannau hynny'n hawdd gan fy mod i wedi cynllunio harmoni fy nghyfansoddiad ar y dechrau ac roeddwn i wedi nodi'r cordiau ar y copi yn fersiwn 2. Felly, i grynhoi, dyma bethau i chi ystyried. Ffordd wych o ddod i ddall offeryn ydy holi rhywun sy'n ei chwarae. Mae hyn yn rhan o sgiliau'r cyfansoddwr. Gofynnwch gwestiynau er enghraifft, beth ydy nodyn isaf ac uchaf yr offeryn? Pa dechnegau perfformio esynedig sy'n bosibl? Technegau megis mudydd neu mute ar offeryn pres, glissando ar nifer o offerynnau, er enghraifft telyn neu clarinet, pizzicato ar offerynnau llenyddol, neu rimshot ar ddrwm ac yn y blaen, bob math o offerynnau gwahanol. Dangoswch ddrafft o'ch cyfansoddiad i weld ydy'r rhannau offerynnol yn gwneud synnwyr, ac ymchwiliwch ar y we lle mae yna lawer o fideos gan aelodau o gerddorfeydd proffesiynol yn dangos sut mae defnyddio offeryn yn effeithiol. A dyna ni, diolch i chi am wrando a phob hwyl gyda'r cyfansoddi.